Hello web song wai tongbai kako norjotno kahamna tongbani hinoi angke tini ang mani mungsa order mani Flipkart to angke amanoi sopai taini ang norjong bisingo abo open kai phone uknai abo ang bahai mani order khaika norok video no choya saknai tondi ang abo no tabuk khulokna thoi tongo inke norok order khaina inke ang rewa no link ko ang tabuk abo এক সাইড রাখা তাও yang paising ranai blade bu kubu yak ranai kibu inke blade kampik ka tabo inke naidi yang ek side khulugan tabo ko kiu kising kiro manai to beshi dam na ya dam kom no iko ang yang to ek side open klaiga tabo yang side to open klai nai inke amo kasaro kitsa kebong itong ha এক side khuluga atau tu yang khulugnai ingkise dagar man pore plok ka kai finai ko nai tungdi amaka bini okuruk ni side amaka buskang side inke norok nugui no man kana abo tomo abongka piggy bank sanatang ke chung rang gora ahaita rang damani mo kang Flipkart order rimani ko naidi oro busu rang sak prai 1 lakh jotui rang sago keba o jibini abo problem tongha abo raisi grohna yang nari tabo oi packaging ta abo ramo plastic kamera nai spot karai khnai tokarak ei aro imania hatawra nai ko rabika taw nari busanai thokung tong inki man kampai manang masjid ko pedro khibi rohnai ikonai di no busu joti rang raiman 1 lakh joti daimano side tongai dinarok he norok bujiti order khlaina inke skin norok nugui tonghana chekon sakai o jaga click khaina order khlai mano asuna hambai।